kimwe mu nyishu abanyamitahe bato bato canke abagwizatunga bato bato ba entrepreneur bashobora gukoresha mu vy'urudanda zo twita e-commerce. Uno munsi aho isi igeze nuko abatari bake bagomba gukoresha ubwo buhinga ngurukana bumenyi, bashobora gukoresha ubuhinga bwa none kugira ngo bahingure, bamenyekanishe, badandaze, baronke ubuhinga kanaka bashobora gushora, kuko iyo soko rusange ya Afrika si ibintu gusa ushobora gushorayo, ariko urashobora gushorayo n'ubuhinga waserukiye umushikiranganje mu vyo bajejwe harimwo urudandazwa, yerekanye yuko mu gihugu cy'u Burundi dufise ubuhinga, dufise ugwaruka rufise ubuhinga n'ubumenyi. Ubwo bumenyi rero, ubwo kanovera dufise mu gwaruka dufise ni umutahe udasanzwe wo gushikira yambona kazoza ndetse no gushikira iyo soko rusange kugira ngo ibe inyishu ndetse n'umwimbu udasanzwe mwinjira ry'u Burundi mu isoko rusange rya Afrika. Naho novuga twashoboye kurabira hamwe kandi abaje bagize bati turashigikiye kandi turatahuye yuko nivyo hari ibibazo n'inyishu twazumvise, turiyemeje yuko tugiye gushira mu ngiro gukora ibishoboka kugira ngo dushigikire abagwizatunga bato bato kugira ngo bashikire ku isoko rusange rya Afrika. Ahantu novuga nk'abaserukiye amabanki, nk'abaserukiye abafata ingingo, nk'aborohereza abanyamitahe bato bato, nabo nyene turi kumwe tugira tuti ni vyiza yuko dushika kuri iyo soko, ariko kandi ni vyiza yuko dushiraho ivyo vyose vyotuma abagwizatunga bato bato, abanyamitahe bato bato bashika kuri iyo soko vuba bwango kugira ngo umwimbo canke akanovera canke yinjira ry'u Burundi ribagereko nabo nyene. No munsi ugira gatanu w'indwi yahariwe indwi yahariwe ivy'ubutunzi, aho ikigo CDE catunganije uruganda rudasanzwe twitiriye Birashoboka Business Forum. Ni uruganda canke inama idasanzwe ihuza abanyamitahe bato bato, abikorera utwabo bato bato, abajejwe kuborohereza haba mu vy'amategeko, haba mu vy'uburusho, haba mu vy'impapuro, ndetse yahuje n'amabanki asanzwe atanga ingurane, ihuza abigisha ba kaminuza, ihuza abashakashatsi batandukanye. Intumbero nayo si yindi, intumbero rero kurabira hamwe uruhara rw'isoko rusange nka kimwe mu nyishu zofasha umurindi udasanzwe bw'abanyamitahe bato bato, inganda usanga cyane cyane zishigikiwe canke zikogwa n'ugwaruka mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Rero intumbero yari yo kumenyekanisha iyo soko rusange ya Afrika, kwerekana uburusho butandukanye buhari muri iyo soko rusange, na cyane cyane abagwizatunga bato bato, aba-entrepreneur b'abajene bato bato basanzwe bari mu bisata bitandukanye hano mu gihugu cy'u Burundi. Aha twavuga bari mu gisata cy'uburimyi, aha twavuga bari mu bisata by'ubuhinga, aha twavuga abari mu bisata by'amagara y'abantu, ayo mu bisata byo kwingungana mu bijanye no guhanana ibidandazwa hagati y'u Burundi n'ibihugu bibanyi canke n'ibindi bihugu bituye mu karere. Nkavuga kandi n'abamaze igihe bakora canke bari mu gisata cyo guhanana ibidandazwa hagati y'u Burundi n'ibindi bihugu. Rero abagiye barafata amajambo berekanye ivyo leta imaze gukora, berekanye uko abagwizatunga bato bato bugwaruka urugwaruka ruri ku kivi rwiyingunganya, uko vyogenda ivyo bakenera kugira ngo bashike ku isoko rusange ya Afrika. Mugabo kandi banerekanye n'ivyo leta iriko irakora no munsi, haba mu bisata vya payeje, haba mu bisata vya bije, haba mu bisata bitandukanye vyo korohereza abanyamitahe bato bato, tutibage n'ikigo ADB kiri ku murindi udasanzwe korohereza haba mu gushigikira na cyane cyane mu bijanye n'umwanya, mu kugabanura umwanya n'impapuro kugira ngo abantu bakore bisunze amategeko. Ariko kandi banagarutse berekana uruhara rwa leta. Uruhara rwa leta nago n'urwahe, nivyo no munsi leta ishobora kuba iriko irakora amabarabara, ariko uruhara rw'umugwizatunga mu cyo kwita umu-entrepreneur canke uwingunganya nuko nawe ari umuduga w'iterambere. Iyo barabara nivyo leta irashobora kuyishiraho, ariko
umugiza atunga canke wingunganya entrepreneur agomba kuba umuduga w'iterambere kugira ngo dushobore kwinjira mu isoko rusange dufise abiyungunganya bato bato bafise ubuhinga n'ubumenyi ubukerebutsi ubudasanzwe kugira ngo dushobore gushika kuri iyo soko rusange ya Afrika dufise ibikwiye dufise ubuhinga n'ubumenyi twoshobora gushora kuri iyo soko rusange ya Afrika. Nivyo rero bagarutse ko ariko mu mpera bagarutse ndetse twarabiye hamwe ndetse no kijanye n'ubuhinga bwa none munsi kimwe mu nyishu abanyamitahe bato bato canke abagwiza tunga bato bato entrepreneur bashobora gukoresha mu vy'urudanda zo kwita e-commerce. Uno munsi aho isi igeze nuko abatari bake bagomba gukoresha ubwo buhinga ngurukana bumenyi bashobora gukoresha ubuhinga bwa none kugira ngo bahingure bamenyekanishe badandaze baronke ubuhinga kanaka bashobora gushora kuko iyo soko rusange ya Afrika si ibintu gusa ushobora gushorayo ariko urashobora gushorayo n'ubuhinga waserukiye umushikiranganje mu vyo bajejwe harimwo urudandazwa yerekanye yuko mu gihugu cy'u Burundi dufise ubuhinga dufise ugwaruka rufise ubuhinga n'ubumenyi ubwo bumenyi rero ubwo kanovera dufise mu gwaruka dufise ni umutaha udasanzwe wo gushikira yambona kazoza ndetse no gushikira iyo soko rusange kugira ngo ibe inyishu ndetse n'umwimbu udasanzwe mwinjira ry'u Burundi mu isoko rusange rya Afrika. Naho novuga twashoboye kurabira hamwe kandi abaje bagize bati turashigikiye kandi turatahuye yuko nivyo hari ibibazo n'inyishu twazumvise turiyemeje yuko tugiye gushira mu ngiro gukora ibishoboka kugira ngo dushigikire abagwiza tunga bato bato kugira ngo bashikire ku isoko rusange rya Afrika. Ahantu bavuga nk'abaserukiye amabanki nk'abaserukiye abafata ingingo nk'aborohereza abanyamitahe bato bato nabo nyene turi kumwe tugira tuti ni vyiza yuko dushika kuri iyo soko ariko kandi ni vyiza yuko dushiraho ivyo byose vyotuma abagwiza tunga bato bato abanyamitahe bato bato bashika kuri iyo soko vuba bwango kugira ngo umwimbo canke kanovera canke yinjira ry'u Burundi ribagereko nabo nyene. Murakoze. Kuri urugwaruka mwari mwatumiye icambere twiteze kuri urugwaruka rw'abanyamitahe bato bato rw'abagwiza tunga bato bato nuko rwatahuye mwe bidasanzwe uburusho butangwa n'isoko rusange ya Afrika. Yinjira ry'amitahe bato bato mu isoko rusange ya Afrika izofasha yuko haboneka akanovera kadasanzwe mu byo basanzwe bakora batahura ubuhinga n'ubumenyi bashobora gukoresha mu kwinjira mu isoko rusange mu kurahura ubwenge ku bandi ndetse no kunga ubucuti n'ubumenyi n'abandi basanzwe bariko bakora mu bisata bitandukanye haba ivy'uburimyi haba ivyo kumenyesha amakuru haba mu byo mu kuzana ubuhinga mu vy'uburimyi haba mu kuzana ibinabiriya rero n'akaryo keza kadasanzwe kuri urugwaruka rusanzwe rwiyungunganya ku munsi ku munsi. Nico rero ico twiteze nico ca kabiri ni n'umurini udasanzwe bari bitavye bino bikorwa bagize bati turi hano turi ku kivi twaje kumviriza twaje gushigikira abo bose bifuza kwinjira mu isoko rusange n'amategeko meza n'ingingo nziza n'uburyo usanga ari kimwe mu ntambamye ariko kandi n'ivyo vyose vyotuma binjira mu isoko rusange byoroshe vuba bwangu. Aha twamenyeho ndetse n'imaze gukorwa mu bijanye n'ubuhinga kugira ngo abanyamitahe bato bato bashobore kwinjira mu isoko rusange bafise ubuhinga bokoresha kugira ngo bashobore haba kudandaza haba kumenyekanisha ibyo basanzwe barakora ndetse no gushika kuri iyo soko batarinze kwiyunguruza ngo bafate ibinabiriya usanga bitwara uburyo bwinshi ariko bari mu gihugu cy'u Burundi bagashobora gushikira ama service canke ubuhinga n'ubumenyi butandukanye bwotuma amahingo n'amashiramwe yabo agira ku rundi rugezo ashikira isoko rusange haba mu karere no muri Afrika.